Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran mulai ngau kami ba Iban. Dipanca terus ari Sedobi RTM Kuching. Iban saritu hari 3 21 hari bulan 5 2025 mulai ngau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban ngau berita tu. Sarawak Agrofest 2025, SAF 2025 nagak penatai lebih 600,000 ikut temuai mangai ngangau asil jual mangai 6 juta ringgit bak sepemanjai 10 hari pengeraminya diatur bak pada Bilo Lama Bintulu kena 22 ngagai 31 hari bulan 8 2025. Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Kandang Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rudy Utom Madah sekali tu SAF 2025 dekat mandang kami macam komponen kebeguna benar bak sektor bertanam betupi ngau industri ti berpelasar ke bertanam betupi dikena negap ke rantaian nilai serta mata orang meranak ke pukuk serta dipasuk raban nemia. Beramai kejaku industri sektor agro ngena teknologi pintar, pengerami itu ngemerat ke pengawak ngena teknologi bak ke bertanam betupi ngau betul, automation, Internet of Things IoT, analisis data ngau pemintar tiru AI dikena ngangkat ke pemanah hasil ngau pemanah sektor bertanam betupi. Ia madah munyinya ba awam pengarang berita di Kuching. Kelimpah harinya SAF 2025 megak nyedia kepalan alai mantai ngau ngelancar ke produk, promosi, demonstrasi, pekit, anugerah ngau program pemerindang. Namini Agrofest megak di Peramu berenggat bagi menua ngau pelilih menua, dua bengkah udah dipejalai ke dilimbang ngau pakan, lalu nangkan ke tu inya di Serian, Subis, Sepauh ngau Selangau. Semua sistem perengka pengangkut Negeri Kuching KUTS Pasal 1 di Pelabak dekat beroperasi penuh lebuh datai bak tahun 2028 ila. Nakak bulan Siti Nyen tadi, langur pemansang KUTS udah ngerikut 29.89% enti dibandingkan ngau taga asal ya 33.86%, tu ngayan ke projeknya laun 39% ari timpuh ke udah ditetapkan. Sapit Menteri Pengangkut Datuk Dr. Jerip Susil Mada operasi projek KUTS fasa 1 dekat dipejalai ke ngau cara berenggat lalu berenggat ke terubah ungkup Jalai Biru ari Rembus ke Riviera di Pelabak dekat berengkah bak suku keempat tahun baru tu ila. Semua jalai Wan Alwi dekat digagak jalai bertingkat ngau Autonomous Rapid Transit ART bertingkat dekat digagak bak mua Viva City Mega Mall ngau City Agit Station Semak Kuching Law School. Ungkup kana menua Batu Lintang sebuah stesen dekat digagak bak mua upis kerja raya bagi menua Kuching lalu Siti Agit Simpang Transit Signal Priority TSP dekat digagak bak simpang Jalan Van File semak ngau upis Kuching Waterboard. Yang madah munyinya lebuh nyaut tanya ari Kaban Kunsul Negeri Adun Batu Lintang Si Chi Hau ba Aum Kunsul Negeri Dun Sarawak di Kuching kemari. Semua 99 ikut nibia ari sekolah secondary antarabangsa Yayasan Sarawak YSIS kengami persa tahun 9 Cambridge Checkpoint boleh skor ngelui ari pukul rata antarabangsa Sapit Menteri Pelajar Innovation ngau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke sidak tu nebia ari kohort keterubah ngami persa 3 batam subjek ianya bahasa Inggeris, matematik ngau sains. Important thing, I just summarize. The most important thing, their score is average, international. So in other words, these exams we can gauge our standard compared to national student, international student. Whereas sekolah SK, SMK tu, sebenarnya siap ada exam macam tu, so sebenarnya si dapat tahu standard sebenarnya dengan international. International standard. So this one is international syllabus. Exam pun comparative compare dengan peers internationally. Ia maksud ke perkaranya ngagai media pengguna nyawat tanya pana ari adun Jepak is kena tuki maya sesi tanya saut ba awam dun kemari. Sarawak dia tu bisik 3 buah sekolah secondary antarabangsa Yayasan Sarawak ianya di Putrajaya ngau Jalai Semengut yang kaum sebuah agi ke Benua digagak lalu dekat Temuk tahun tu di Sibu. Lalu 2 buah agi dekat dibuka di Bintulu ngau Miri lebuh datai ba tahun 2027. Berebak enggau nya, Datuk Annuar Rafaee madahka Sekula Sekondari Antarabansa Yayasan Sarawak deka digaga di Bintulu, iya nya deka dikemansangka ba kandang menua Bandar Bandar Baru Jepak kena nentuka pemeruan enggau kualiti pelajar ba sekula ti deka ngaga di Bintulu. Perintah Sarawak deka bejalaika langkar kereja ti sama sereta komprehensif setipak enggau Silibus International General Certificate of Secondary Education, IGCSE, ti dipejalaika ba semua sekula antarabansa di serata dunya. Nyaut tanya ari Kaban Kunsil Negeri Adun Jepak, Iskandar Tuki ba Aum Dun Sarawak, iya madahka silibus IGCSE tu setipak enggau pemansang pedagogi ngajar enggau belajar ti pemadu baru. Kelimpah ari nya, Chara matau enggau meri timbal dikena meratika pemanah pengajar ngajar enggau belajar dipejalai nitihka standard Universiti Coverage. Palan Pengelandik Mara, IKM, di Bintulu bisi ati deka nyadi siti palan pelajar serantau ba bidang kuasa baru dudi ari ila, Chairman Konsel Amanah Rayat, Mara, Dato Wira Doktor Asraf Wadi Dusuki madahka sida iya deka negapka kerejasama strategi enggau Perintah Sarawak dikena ngangkatka IKM Bintulu nyadi palan pelajar tikas dunya seriris enggau inisiatif Sarawak nyadi hab kuasa kandang menua adap kitu. Kelimpah ari nyediaka bidang kuasa bepelasarka fosil baka minyak enggau gas, Mara mega deka ke IKM numpu ngagai bidang kuasa baru baka hidrogen enggau teknologi gadung. Tegal nya siti palan besai benung diserenih dikena ngamatka inisiatif tu lalu pengawa ngelanchar deka diatur sebedau ujung taun tu. Jadi inilah yang kita rasakan bahawa kerjasama strategi dengan kerajaan Sarawak ini mustahak dan penting kerana dia seiring dengan aspirasi Premier dan juga kerajaan Sarawak yang memang menjadikan Sarawak ini sebagai hub kepada tenaga baru khususnya tenaga hidrogen dan green technology. Datuk Doktor Ashraf Wajidi Dusuki madah munyi nya pengudah nemuai meri basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba Kompleks Dun Sarawak. Ba pengerami bukai, Datuk Wira Doktor Asraf madahka Majlis Amanah Rayat Mara bisi ati deka ngerembaika sayap sida ba perengka guna pengerai ari ti nubuhka Sepital Mara, iya ke nyadi Chairman Mara madah, ke tuju nya Mara udah diasuh bejalaika pansik bekaul enggau perambu tu. Iya madah, juluk ati deka nubuhka sepital nya dipansutka berindik ari prestasi positif Program Pemansang Orang Dagang Profesional, Prospek, Mara ba bidang perubat nengah penumbuh 140 pampang UNI, klinik farmasi enggau klinik ngeli di serata menua. Jadi saya kira amat wajar ahli majlis memikirkan untuk kita mula buat kajian secara terperinci dan holistik berkenaan dengan kemungkinan untuk kita mewujudkan hospital. Iya ngambi chunto operasi 98 UNI klinik ti dibuka berenggat-renggat kenyau ari taun 2018 lalu udah mujur ngerikod asil jual 220 juta ringgit naka ke diatu. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita pengudah bejadika UNI klinik di Metro City Kuching. Ngenang pekara bukai, Datuk Wira Doktor Asraf madahka Mara diatu terit agi bekaul enggau disiplin wang orang ke nginjau duit institusyen tu, tu dikena nentuka sida ke minjau duit sekalika ungkup pengawa dagang tauka pelajar enda tejanggal maya utang sida. Iya madah, notis deka dikeluarka ngagai peminjau enti sida enda mayar duit pinjau lebih ari 3 bulan. Supaya ia memberikan isyarat bahawa kita amat serius untuk mendapatkan kembali hutang-hutang ataupun pinjaman-pinjaman yang harus dibayar. Tu beguna bendar ngambi sida ti minjau duit, mayar duit ke dipinjau ngambi bisi dikena orang dagang enggau pelajar iya ke bukai. Kena ngangkatka kualiti pengawa ngaga filem Malaysia, Akta Finas taun 1981 deka diubah taun tu, Chairman Opis Pemansang Filem Kebangsaan Malaysia, Finas Datuk Hans Isaac madah, ke diatu sida benung nubuhka kertas kerja sebedau kertas nya dibantai Menteri Arus Penyambung, Datuk Ahmad Fahmi Fadzil ba Parlimen. Antara pekara ti dikemeratka ba ubah tu iya nya negapka kuasa belanja lebuh ngatur pengawa ngaga filem. Film cinema, cinema under 35 mm atau semua. Sekarang dengan handphone, dengan teknologi yang ada sekarang, digitalization is important, so kita kan fall under format under Finas license juga. Ubahnya mega dikena ngadu ke baru undang-undang ke bisi ngambi nitih ke format filem kemaya hari tu ti udah ngalih ngagai digital. Dato Hans mansut ke jaku tu ngagai media pengudah program One Step Closer, sesi libat urus Finas begulai ngau pemekuh industri Sarawak di Kuching. Ia sebelum tu bisi bertemu dengan pemekuh seni menua tu bak program Ziarah Madani Finas. Pengawal ngitang menira ti cukup besar reti serta simbolik berserimai ngau penubuh Bandaraya Miri ke-20 diatur ngau cukup rami bak Dewan Bandaraya Miri kemari berjari ke pengawalnya Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian meri pengagak hati ke penyulut ti diasai ke Miri ke nyau area diangkatnya di Bandaraya ke-20 hari bulan 5 tu 2005. Kok ia Miri dia tu benuh mansangnya di sebuah mengeriti gadung agi, pintar serta dinamik nanti dibanding ngau 20 tahun ke udah. Ia maksud ke jakut tu buat teks jakut ia ti dibaca pengari ia Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang. Berebak ngonya Datuk Bandar Miri Adam Yii Madah pengawak ngitang ke menira tu ukai seminat Siti Adat tang dikena mandang ke identiti penyerakup ngau pengawak begulai ngau rakyat Miri jadi sebuah mengeriti udah nempuh mayu macam transformation ke nyau hari 20 tahun ke udah. Ia mega ngarap ke pengerami tu nya diperansang kena nyingkang maju agi serta naka ulia nempak mirinya di Resort City antarabangsa Tigadung, pintar ngau pemaduk lantang alai diau. Universiti Malaysia Sarawak, Unimas ngau Radio Televisyen Malaysia, RTM Sarawak ngerapit ke kawan nengah program Mini Forum, Dekan Fakulti Pelajar Bahasa ngau Komunikasi Unimas, Dr. Dilah Tuah Madah ke Nyak Siti Pelasa Multimedia Interaktif di Ngempuruk ke Dunia Penabung ngau Palan Pelajar Tinggi. Yang ada di luar sana. Jadi kita berharap pada masa akan datang RTM Sarawak akan dapat lagi bekerjasama dengan Unimas dalam apa-apa saja program yang penting dalam pembangunan mahasiswa sama ada sahsiah akademik dan juga sudah tentu untuk kemajuan diri mereka apabila mereka masuk dalam pekerjaan nanti. Diatur ba Auditorium Pitari Unimas, forum ini tu nyadi penyungkak kerjasama ke tempoh panjai ti ulih meri empas positif ngagai pemansang muda Malaysia, pengelandik communication ngau ngemansang keraban nembiak ba dunia media. Kerjasama dengan program tu bisi mantai kedua panel RTM Sarawak ianya DJ Radio Sarawak FM, Norlin Atahar ngau pengelola program Amran Tut ngau tajuk dunia DJ ngau pengarang berita kineto lalu berjurai ke dunia penabur. Kelimpah harinya bisi megak diatur Flash News Challenge ianya pemar interaktif ngau tuju dikena nambah ke penau ngau pengelandik komunikasi nembiak bak dunia penabur ke amat. Nyak nakak berita Aiban pagi tu, hari sungai ke Tasik Palestin dekat mereka. Ngau tu aku dispen ganai madah diri mupuk dulu.